Bueno, pues vamos a ver cómo ecualizar un sonido con el Avid. Vamos aquí a Tools, Audio EQ. Aquí nos sale el ecualizador, aquí para las frecuencias bajas, medias, altas. Y si vamos al Fast Menú, tenemos varias opciones que vienen por defecto, pues para una voz femenina, masculina, también para imitar un teléfono, etcétera. Para cortar más arriba en frecuencias, para cortar más abajo. Otra forma de ecualizar un sonido o de meter un efecto de sonido en el Avid es la galería que tenemos en Tool Audio Suite. Damos aquí, desplegamos de aquí donde pone todo esto y voy a poner, por ejemplo, los ecualizadores. Tenemos aquí dos tipos de ecualizadores. Primero tenemos que marcarlo aquí y luego al iconito este rosa. Y aquí ya podríamos ir ecualizando y dando al previo a ver cómo nos queda. Si veis aquí, cuando dejemos el efecto puesto, le tendremos que decir OK y se nos queda esto en azulito. Bueno, quiere decir que para oírlo en el timeline necesitaremos hacerle un render. Bueno, igual que tenemos ecualizadores, podemos invertir un sonido poniendo reverse o poner el reverb. Para manipularlo siempre en el icono de la carita, bueno, es un conector en realidad, y aquí vais probando. Bueno, pues esto sería un salón o un hall pequeño, medio, largo, varios tipos de habitaciones. Todos estos ya son preestablecidos que trae para dar más render, más reverb o menos reverb. Para irlo escuchando, pues igual que antes, dándole al previo. Y el render, si no lo queremos hacer en el timeline, también lo podemos hacer directamente aquí antes de que se quede el efecto fijado. Le doy al render y al OK, y ya no hace falta que lo rendericemos cuando esté en el timeline.